Ятамыгъэ нафэ, сымышӏахэу тшӏагъэ, ӏапэр шӏагъоу ошӏы, ар араушъэфы. Ахэм шӏур къышъуахы, шӏуфэс сэлам фабэ, Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Зэкӏэлъыкӏо зэхашӏ. Тимэ Къудим, сыда пшӏэрэр? Нолик, сымыгъэохъу. Мо къысаӏоба, сыда мыр? Стхьакӏумэ икӏ. Нолик, сыд пшӏагъэр? Сэри? Адэ хэт къысӏуӏуахьыгъагъэр? Адэ сшӏагъэпи сэ. Сэ сыхьатныкъо згъэуцугъ, о зэкӏэ къызэхэптэкъуагъ. Эх. Дима, Къудим, сыкъычӏэхыжь мыщ. Дима, Къудим, ара узыхэхьажьыгъэр? Нолик, ора ащ теощтыгъэр? Сэры. Адэ сыдэущтэу ащ уифагъ? Уиӏоф хэлъэп. Сыдэу дысэу зыпшӏыра? Сыфаешъ сыдыс. Ара? Ащыгъум ис ащ. Дэгъу сисыщт. Дысыжь. Ай, Симкэ тхьамыкӏэ цӏыкӏу, уеутэкӏыгъа? Ары, сеутэкӏыгъ. Мэуза? Сауж икӏ, Шпуля, ренэу угъыбщыб зэпытэу. Сыда мырэу узкӏэгубжыгъэр? Нолик дысэу къыздэгущыӏагъ. Ащ къыхэкӏэу сэ дысэу укъыздэгущыӏа? Къысфэгъэгъу, Шпуля. Тыдэ щыӏ джы Нолик? Модэ щыӏ. Некӏо ащ ыдэжь. Нолик, сэры! Шпуля ары! Сэлам. Сыда Симкэ дысэу узкӏыдэгущыӏагъэр? Димэ Къудим сыгу хигъэкӏыгъэти ары. Къызгурыӏуагъ, зэкӏэлъыкӏо зэхашӏ. Сыд пӏуи? Пхъэтакъэм кӏэбгъэнэныр къин, ау сырнычым кӏэгъэнэгъошӏу. Сырнычымкӏэ пхъэцалэм хэбгъэнэн, пхъэцалэмкӏэ куамэм, куамэмкӏэ къутамэм, къутамэмкӏэ пхъэтакъэм. Шъо машӏор зэрэзэкӏанэрэр плъэгъугъа? Ар къызэрыкӏо зэлъыкӏо зэхашӏ. Машӏом лъэшэу шъуфэсакъ. Сырнычыцэм е мыкӏосэгъэ тэпым тхьамыкӏэгъошхо къикӏын ылъэкӏыщт. Ахэмэ мэз псау къызэкӏагъэнэн алъэкӏыщт, мэз лыгъэр ари зэкӏэлъыкӏо зэхашӏ. Сыда мыщ зэкӏэлъыкӏо зэхашӏэр къызэрэхахьэрэр? Къызэрэзэхахьэрэри, Дим Димыч о дысэу къыбдэгущыӏагъ, о Симкэ дысэу удэгущыӏагъ, Симкэ сэ дысэу къыздэгущыӏагъ, зэкӏэлъыкӏо зэхашӏэ хъугъэ. Гум изытет хъатэпти, мэз лыгъэм фэдэу зэкӏэм анэсыгъ. Симкэ, къысфэгъэгъу. Дэгъу шъыу. Адэ шъошӏа шъо зэкӏэлъыкӏо зэхашӏэр нэмыкӏ лъэныкъо бгъэкӏон плъэкӏыщт? Сыд фэдэ лъэныкъом? Умыдысэу, нахьышӏум уфэкӏонэу. Ар сыдэущтэу? Узэпэгушӏонэу ары ныӏэп ищыкӏагъэр ыкӏи гум ыштэрэ гущыӏэхэр къэпӏонэу. Адэ Дим Димыч ыгу изытет нахь дэгъу тэжъугъэшӏба? Сэ сэшӏэ тшӏэщтыр. Мо мы доминор къэтэжъугъэӏэт. Пкъыгъохэм акӏоцӏ атомхэр итых. Ау атомхэр цӏыкӏужъыех, микроскопым уиплъагъэкӏи плъэгъухэрэп. Атомыр зэхэуты зыхъукӏэ къэо. Ащ пэгъунэгъу атомхэр зэӏуиутынхэ ылъэкӏыщтых. Ахэм ауж адрэхэри, ащ нэмыкӏхэри зэкӏэлъыкӏо зэхашӏэ мэхъу. Зэӏэутрэ пчъагъэ зэхахьэшъ, зы о мэкъэшхо къэӏу. Атомнэ бомбэм нахь ӏэшэ щынагъо щыӏэп, ау атомым ыкӏуачӏэ мамырныгъэми фэбгъэлэжьэн плъэкӏыщт. Ащ рэлажьэх атомнэ электростанциехэр, нэфынэрэ псы стыррэ къытаты. Атомнэ мылкъутэхэм къухьэхэм апай арктикэ мылхэм гъогу афыхащы. Хьазыр! Нолик, къедж! Джыдэдэм Дим Димыч зэкӏэлъыкӏо зэхашӏэ шъыпкъэ едгъэлъэгъущт. Къэкӏо, къэкӏо! Сыда къэхъугъэр? Мыдэ мыр. Джымэкъо Джим, еплъ! Сыд иш? Шӏагъо шъушӏыгъэ. Сэ ащ сфэшӏыщтэп. Ар зыфэдэр зи арыхэп. Зэкӏэлъыкӏо зэхашӏ. Сыд? Зэкӏэлъыкӏо зэхашӏ. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.